гьалбал. Баркула нужеда тӀаде щвараб гьаб хирияб моцӀ, РабигӀул-аввал. Баркатгун, рахӀматгун щвараб батаги. Жакъа моцӀ кӀодо гьабун, нижер садикалъ сайгъат гьабулеб буго цо гьитӀинабго мавлид. ЦӀар берцинав ХӀабиб гӀемер рехсезе. РачӀа, бусурбаби, бисмиллагь лъезин. Баркат-рахӀматалъул аслулъун бугеб, гьесие салат битӀун, сухӀбат баччизин. Аллагь, рачӀа. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Деяния и слова. За все деяния и слова, которые ты недоволен, прости нас, грешников, Аллах, о милости твоей мы молим. Сердца, забывшие тебя, устам грешным давая волю, и каждый нечестивый шаг, и зло, что сделано рукою, глаза, смотревшие на то, на что смотреть не дозволил, и уши, слушавшие то, чем не был ты, Аллах, доволен. За то, что я согласен был с тем злом, что было предо мною, за каждый вздох, что сделан был, забыв тебя, Аллах, прости нас. Священный месяц Рабиуль-Авваль, Аллах послал на землю к нам его, ради него весь мир и создал, луну и солнце только в честь него. Он был из лучших на земле людей, и даже ангелы завидуют ему, пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, ты указал нам самый верный путь. Кто стал пророком 40 лет, и кому пока равных нет? Он самый лучший перед Богом, по праву он печать пророков. И послал могучий наш Творец, чтобы Коран строгий нам спустить. Заступник уммата, он судный день моля, будет Аллаха милость всем просить. بسم الله, с именем Твоим, Аллах. بسم الله, بسم الله, с именем Твоим, Аллах. بسم الله, بسم الله, начинаем каждый день. И снова новый день произносим بسم الله, омовение بسم الله, перед بسم الله. Ты единственный Господь, Ты мой наш Господин, Победитель Аль-Азиз, побеждающий. Очень он без цвета, очень он упает на торце. Ты свет миров, ты лучший из созданий. Ты проводник, что счастью нас ведёт. Как жаль, что никогда мы не встречались, мой дорогой, мой любимый пророк. Светом иного создан душу глядя, Всевышний обузался быть, как пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Он послан для нас, как спасение и радость, как солнечный свет и сияние луны. И вот он, наш с вами пророк и посланник, цепочку пророков с собой завершил. Баркула нужер. ТӀаде РабигӀул-аввал. Баркула нужеда РабигӀул-аввал, Аллагьас къасинаб халкъалъе кьураб, ГӀабдулла инсуе Аминатица мубарак сабабалъун хатама гьабураб. ВачӀун кӀудадаса кодовги восун, МухӀаммадан абун цӀар жинде кьураб. Маккаялда жеги лъикӀго букӀинчӀеб, ТӀагьа кӀодо гьабун киназго лъолеб. Авураб сагӀаталъ умматги ахӀун, тӀоцебесеб хӀухӀел къватӀибе биччарав, малаикал рачӀун, буракъги рекӀун, Бичас гьобол гьавун жиндихъ ахӀарав. ТӀолго умматалъе хвасарлъи гьарун, хирав Аллагьасе расул гӀударав, цинги дуниялде Аминатихъе малаикал рачӀун щварав. Эбел-эменги хун, бесдалги хутӀун, гьабго умматгун данде бачарав. Гьасул нухде киналго ахӀун, гьесго нуралъул чирахъ бакарав. Нуралъул дуе буго, БетӀергьан Аллагь, ну тӀаталъе цоги гьарилев Аллагь. Дагь ахӀила. Аллаха первое творение, его любовь и вдохновение. О, Мухаммад, ты мудрости наша, основа мира и спасения. Кратчайший пророк на свете, ислама свет и откровение. В мире лучшее спасение, в мире лучшее творение. Душе моей пришла отрада, известие о вечном рае. Кто верует, следует пророку, кто для тех, кто верует Аллаха. Устами нашего пророка дошёл до нас святой Коран, и начиная день с востока, несётся мир, Аллах Акбар. Жиндаса Аллагь разилъаяв ГӀали асхӀабас абунила, щив чи вугониги жинца аварагасде, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Щибаб къойил 33 нухалъ ва щибаб жумагӀ сордоялъ 100 нухалъ салат битӀун аварагас, гьев чи квер ккун, алжаналъе жанив вилълъинавуна. Гьеб салават цӀализе нилъер росулъе щибаб жумагӀ сордоялъ данделъула. Салаватуллагьи ва малаикатигьи ва анбияигьи ва русулигьи ва жамигӀи халкъигьи гӀала сайидина МухӀаммадин, гӀала али сайидина МухӀаммадин, гӀалайгьим ва гӀалайгьим. Салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Бицун хӀалкӀолареб хиралъи жиндилъ бугеб, битӀизин цо салават нилъеца, нижер ГӀайгитӀичица. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Молодец. ФатӀимат. Гьанже ясал нахъе анчӀаха, ункъавго васал цере. قمر يستحي، كل النساء تود أن تكون مثلك، عائشة بنت أبي بكر، حبيب رسول الله. فصدقا بخير المرسلين، في العلم فاق العلم كل عالم، خبر الجليل يصفه جبريل، يجوب دنيا. عائشة حملت حب من يحبه، وصرت حب الناس قلوب المسلمين، بنت أبي بكر، حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عهده لليتامى دفاع. مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عهده لليتامى دفاع. لمجاهد قولة ظاهرة ما فيه، تبدت شخصا آخر كي أتراخى. وبررت على رأيي بذلك حسن غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هما في القلب تلالا. لا، لا نرضي الناس بما لا نرضى لنا حالا، نال جمالنا يسمو يتعالى. لا، لا، لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هما في القلب تلالا. لا، لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، نال جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى، مصطفى، يا نور نور الله، يا خاتم الأنبياء، يا سيد المرسلين. يا مصطفى، مصطفى، يا نور نور الله، يا خاتم الأنبياء. المرسلين، يا رب العالمين. الله، الله، صل على طه المهدي. الله، الله، في كل وقت وحين. الله، الله، إن قلبي بيقين. الله، الله، واغفر للمسلمين. الله، الله، واغفر للمسلمين. الله، الله، سلامة الدين. الله، الله، и с тобой, мой господин. الله، الله، не сравнится ни один. الله، الله، защити от сатаны. الله، الله, покажи путь истины. الله، الله, ты Господь единственный. الله، الله، حسبي ربي جل الله. الله، الله، ما في قلبي غير الله. الله، الله، أنت الهادي، أنت الحق. الله، الله، ليس الهادي إلا هو. الله، الله. الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحكم الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم. Кинас кколел цере ккун чи дугӀа гьабулеб буго. Нижер гьаб мавлидги, битӀараб салаватги, бачараб зикруги, жагьлъараб, гъалатӀлъараб битӀун ккезе абун, гьелъул кири хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул рухӀалъе щвезабеги, Аллагь, гьесул ункъого халифасул, асхӀабзабазул, имамзабазул хириял рухӀалъе щвезабеги, Аллагь. Накъшбандия, Шазалия, Къадирия тӀарикъаталъул машайихзабазул хириял рухӀалъе щвезабеги, Аллагь. Гьезул шафагӀатги, баракатги, кириги цадахъ гьаб мажлис гӀуцӀиялъе сабаблъун ккараб агьлуялъулги, гьаб мажлисалда данделъаралщиназулги, эбел-инсул вацас, кӀалъалъул, хваразул рухӀалъе щвезабеги, Аллагь. Мажлисалда данделъаралщиназулги Аллагьас, Аллагьас мурадал тӀуразареги, Аллагь. Нижедаги, нижер росдадаги, тӀолго Дагъистаналдаги баракат лъеги, Аллагь. بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين رب العالمين. والليل نجا من غفلته، فاق رسلا فضلا وهدى، أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر ببشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا لحضرته، نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Баркалла нужее жакъа гьаб мажлис гьабуралъухъ, ниж гьанире ахӀун, нижеялъухъ балагьизе гӀин тӀамизе рачӀизаруралъухъ. Киназего кӀудияб баркалла, умумузеги гьемалъарал воспитателазеги, Аллагь разилъаги киназдасанго. Гьанже гьал лъималаз рикӀкӀараб жоялсан цоги щибинан бицилеб, бицизе жоги хутӀичӀо, лъикӀги гьабуна, машалла. Гьанже букӀаниги цо гьитӀинабго къиса бицун теле. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀанила жиндирго хвалил бусада унтун, бетӀерги, бетӀер унтун, бетӀерги бухьун вукӀанила гьав. Гьасда аскӀо гьасе хъулухъалъе жиндирго яс ФатӀимат йикӀанила. Гьанже ФатӀиматида кӀутӀулеб рагӀидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абунила: «КъватӀиехун якка, дир яс, щал ругищалин», – абунха. Гьанже ФатӀимат къватӀиехун яккараб мехалъ, гьала цо чи ватанила муцӀикӀалтӀа эхетун. Аварагас, саллаллагьу, гьанже гьай ФатӀиматица абунила, жаних къватӀиехун щвараб мехалъ, щалин гьенир къватӀир, мун щивилан абунха, цо чи ватанила гьала къватӀив. Гьалъ абунила живин аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, щварав чи вугин, жанив виччаларущин абун. ФатӀиматица абулила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, унтун вугин, гӀадамал тӀаде риччалел хӀал гьечӀинан абунха. Гьанже абунила гьас, жанихун лъанила гьав ФатӀиматха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абунила, щалин рукӀарал, кӀалтӀе рачӀун абунха. Гьанже абунила гьалъ, цо чи вачӀун вукӀан эмен, жинца тӀаде къабул гьавилел хӀалхъе мунги гьечӀин, нахъе витӀаневлаха. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, лъалеб букӀанила гьеб, гьев Жабраил малаик вукӀингиха. Гьав Жабраил малаик вукӀанин, дир яс, нилъехъе вачӀарав чилан абун бугоха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндирго ФатӀиматида. Гьанже ФатӀиматица абун бугоха, я дир эменила, жинда лъачӀила гьебилан, гӀодулаха гьай. Нахъеги вачӀун вуго гьав, адуссун арав гьавха, нахъеги вачӀун вуго, гьайсаллъул жанив виччан вуго. Гьанже ФатӀиматица жанивго виччан аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, щвараб мехалъ, гьав Жабраил малаикас абулаха гьасда, я дир Аллагьасул Расулила, мун вугила, жив вугила духъе витӀунха. Жив вугила духъе витӀун Аллагьасха, дур рухӀ тӀаде босизин абунха. Гьанже гьас абулаха, жиндир, дур бугебищина гьикъулаха гъас, дур Абизе бокьараб жо бугебищин абунха. Гьас абулаха, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абула, жиндир умматалъе щибин букӀизе бугин абунха. Гьеб мехалъ абулаха гъас, жиндир дур умматин дур салаваталлъунгиха, дур тӀадегӀанлъиялдалъунгиха дур уммат алжаналъуб букӀизе бугилан абунха. ГьедагӀанги хирияб бугоха нилъер гьаб аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде гьарурал киналниги гьал хӀадисалги, нилъер гьал киналниги рикӀкӀарал мавлидалги, аварагасул ахлакъал, тӀабигӀатазулги гьедагӀанги тӀадегӀан бугоха, гьеб моцӀ кӀодо гьабурал нужее гьесичазе баркала. Гьелдалъун лъугӀана.